Io lavoro e penso a te Torno a casa e penso a te Le telefono e intanto penso a te Come stai? E penso a te Dove andiamo? E penso a te Le sorrido, passo gli occhi e penso a te Non so con chi adesso sei Non so che cosa fai Ma so di certo a cosa stai pensando È troppo grande la città Per due che come noi Non sperano però Si stanno cercando Cercando Scusa è tardi E penso a te Te accompagno e penso a te Non so E penso a te